Salvador, ak kot e ak kmal mereng a sulem, ak mereng a sulir tirka el chedam el kid a ngar tia el kebesengei, e kmal tokuni ak kmal odersii a mkekeald el kebesengei el mo er a rechad er a Belau el kid a sebeched el kaiudingel er a kebesengei er a mle diul. Aki kmal mereng a saul er a taem me a techall. E sel kot el soak el chudelei Salvador el odersii a kebesengei a kmal kulengit e kuk kot el oeng er kau er sel kudengelii el uase ke mla odersii a omeltkem el mo er a blai er a Senate. Me ak ngar tiang e dirrek el kmal oeng er kau er sel omeltkem, e dirrek el kede melemolem el kaingeseu el kede betok el chad me kede dmak el kaingeseu e kasisiich er a ureor. Ng di ngak a ngar tia ua tia kid, me a kot el ngar er a uchei el sus e omereng el saul el bo er a Almighty God. Ng di grasia er a Rubak e ng sebeched el kudmeklii a ta el sils, me sei a kmal soak el odersii el uasei kede mereng a sulir a Rubak, e melemolem el olengit er ngii me ng omekrael er kid, me a dongetmokl a ureor e kede mengetmokl el ngar er sel ungil teletelel, me a bo lemerek a ureor e kede ngar er a ungil teletelel el mo er a orokiolel, me ak kmal odersii sei kid el tekoi. E chudelei Salvador, ng kede chad er a Belau el outekoi er a omengull me kede omuchel el odars a tekoi er a sus me a omereng el saul el mo er a rubekul Belau, a Ibedul me a Reklai, me a rubekul Belau. Ak dirrek el ngar tia el uase kede odersii a sus el mo er a Bilung, me a Ebil Reklai, me a rokui el mechesil Belau, el tir a tebechelel a delengchokl, e delal Belau el otil a bek el delengchokl. E mo er a His Excellency President Tommy Remengesau Junior, me a chetengakl el Vice President Oilouch, me a rokui el chetengakl el ministers, me a remetelil a amt, tirke el omtaut er a tuich er a tekoi er a amt, e dirrek el mo er a tekoi er a Supreme Court, e kede mereng a sulir a rokui el chetengakl el justices er a court el tir a dirrek el kmal klou a ngerechelir. E kede dirrek el mo er a blai er a Senate, me a chetengakl el President er a Senate el Baules Hokkons, Hokkons Baules, me a rokui el chetengakl el senators, a dirrek el mo er a Speaker Anastasio, me a rokui el chetengakl el delegates, tirke kede mereng a sulir er a klemengetel a taem, me a ungil ureor el longetmokl er ngii. E kede mei er aika el state government, aika el ta er a meklou el telil a beluu er a Belau el uasei a re governors, speakers, me a rechedal a Olbiil er aika el rokui el ta er a meklou el state government, kede mereng a sulir er aike el kedmeklel a beluad el tir a chelebangel er a bek el sils. Ak ngar tia dirrek el uasei a sus me a omereng el saul a mo er a rokui el chad er a Belau el ngar er a chelsel Belau me a ikrel Belau. Sel mulerangel e mulengakl el chad er a Belau, e ng ngar er ngii a tokubets el cheldechel e kau a chad er a Belau. Kede mereng a sulel sei kid el kid a chad er a Belau el mlo dmak, me ak ngar tia dirrek el kmal mo er sel dua se de kaukl e de community, kudersii sel tokubets el omereng el saul el mo er tir el uasei kede ngar tiang. E ak olengit er a techall el ak mo odars a bebil er a tekoi er a kebesengei el sebeched el odektak, e ng kuk ochotii a ua el telkib el telbakes er a omeroled er tia el ureor el chelebangel er ngii. Me ng daitai, Udelei Sadong, me ng di kldei el tekoi a soad el oldars er a kebesengei. A kot e kede mo odersii sel tekoi er a omereng el saul er aike el kuk bla mekedmokl el me lmuut er a chelecha el sils, sei a mo kot el dodersii. A ongeru el bo do kora mo kudmeklii a kebesengei a mo sel dua se kede remurt er a tekoi er a partnership. Kede kaukledem. Ng soak el mo kora telkib el sodang er ngii el uasei ngera uchul me ng tia blo dultuil er ngii e ng mo kora ua el mato me a lechub e ng dodai er a kid a mengedmokl er ngii el ureor. E sel ongedei el dirrek el bo dodersii a kebesengei, sel uasei ngera sel kuk dodai er a omeltked me kede dengchokl er tiang e melebedebek el soad el mo odars a chimad el mo chim er a ureor el buai. Sei kid a kora daitai kid el kldei el tekoi a kora soad el mo kudmokl. Me ng ak mo kudmeklii a tekoi er a omereng el saul el ua tia kid. Tia el tekoi er a omeltked e Udelei, se er a lekot el omuchel el dirk uldasu, dirk tekingel a reng. Ak ngar tia el uasei kmal mereng a sulir a rebetok el chad el ng aike el dersta el ungil cheldecheduch el mlo dars el mer ngak, aike a ua lotil a rengud er a ureor. Ng ua el chad a odars a omeltkir me a klaumerang er tir me kede mo kora melisiich er a klaumerang er sei. Tia diak lekoi el ungil besul tekoi le rechad a oumera el uasei a sebeched el mo tekoi a ureor. Sei kid a kmal soak el mereng a sulir a rebek el chad el kirel. Di sel kmal dirrek el kngar tiang a uasei se er a July 4th e kede mlo mekideb er a ungel a tia el Japan Friendship Bridge er a sel mo bedul a Irrai. E sel de mla er ngii a telkib el urered er a fundraising, sel kaukledem networking movement. Ak ngar tiang e kmal uasei, Udelei, ak kmal mlo melechesuar a beredel a rengrir a rechad er a omeltkir el kired. Me ak ngar tia el uasei ak kmal mereng a sulir a rokui el chad er a ungil cheldecheduch. Me sel beredel a rengul a chad el kmal cheroid e kmal remurt el mei el kmal me dum a medal, e kmal odersii sel ngeso, e kmal uasei ke kmal smisichii a rengum e tia kid a kmal omeltkek, e kid a melemolem el kaingeseu. Ak kmal ngar tia el uasei ng ua kora mlo melechesuar sel uasei ng bleketelel a reng. A chad a omoket er a udoud el ngar er a rengul me ng odersii a udoud el obengkel a berredel a cheldechedechal el uasei ke kmal mo meduch a rengum e blak a rengum, le ng tia kid a kirel kedmekill. Me ak ngar tiang e kmal kora odersii a kmal dmolech el omereng el saul el mo er a rokui el chad er a ikel ungil cheldecheduch me sei kid el ua el kora bleketelel a reng. Me ak kora mo lotkii sel tekingel ngike el tet er a beluu er a Ngerchelong, Ollei. Tet Ngirangeang el outekoi er sel tekoi el uasei a reng a klalo. Sel ngar er ngii a rengud e ng me tuobed er a omeruul. Me ak kmal mereng a sulir tirke el chad el berredel a rengrir. E ak mereng a sulir me sei, sei kid a mlo mekedmokl me ng ngar er ngii a remla er a cheroid e di oldurokl a omeltkir el mer kid. Se me ng dirrek el ngar er ngii a berredel er a urered. Mo lmuut er a rechad el lak el chad er a Belau ng di lodersii a omeltkel. E a omeltkir a rechad a ngar er ngii a berredel, e ng ngar er ngii a remeliukes a rokui el tekoi. Me ak ngar tia me a uasei sei kid el kora berredel a bleketelel a reng el mlo er a urered. E sei a ua lotil a rengud, klisichel a urered. E kede dechor er a chelecha el kora melebedebek el uasei kede mesisiich el oureor, le ng kid a dmak a rebek el chad el ngar tia el bengeled el bek el chad. So sei kid a kmal soak el odersii er a chelecha el uasei kmal ungil a rechad el mle duum, e kid a melemolem el mo blak a rengud. E a lsekum ng ngar er ngii a chad el kirel mo kot el kesib a isngel kirel tiang, e ngak a kirek el mo kot el uaisei kid el. A lsekum kede ousbech a ngeso, e kede kudmeklid el mo redemelel a klaumerrel a rechad el olengeseu er kid. So sei kid ak ngar tia el odersii er a chelecha el uasei a kuba blak el reng e melemolem el ousbech a ngeso er a rebek el sils. Sel ongeru el tekoi, udelei el soad el dirrek el odersii a uasei, ngera me ng betok a tekoi me a cheldecheduch e kid a mlo uasei partnership, me a lechub e kede uasei kaukledem. Tia soak el kora di telkib el sodang er ngii el ua tia kid. Ak mo er a ikel uasei ng 17 UN Sustainable Goals el dodengei. Ngar er ngii a ikel 17 el Sustainable Development Goals, me ak mo chemuiu le ng aikei a meklou a ultutelel. A number one er ngii a ikel uasei ng mo diak a no poverty, mo diak a chelebuul. Ongerung a zero hunger, mo diak a klengerenger. Ongedei sel good health and well-being, tekoi er a health. A number four, meliud er a ulel a skuul a quality education. A number five a gender equality, mo tabesul a resechal me a redil. E a ongelolem er ngii a clean water and sanitation. Omengetmeklel a mekikiongel me a bechel a lemed. E a ongeuid er ngii a affordable and clean energy. Tia dodengelii a rechad er a Belau. Sel eight a decent work and economic growth. Nine a industry, innovation, infrastructure. A 10 a reduced inequalities. Mo diak el sal kakaeakl a remeteet me a remerau me a rechebuul. E sel 11 a sustainable cities and communities. A number 12 a uasei ng responsible consumption and production. A 13 a climate action, el kid a kmal medengelii a rechad er a Belau. A 14 a life below water, a ikel rokui el klengar er a eungel a daob. 15, life on land, a rokui el klengar el ngar er a bebul a chutem. 16, peace, justice and strong institutions. A budech me a llemalt me a mesisiich el amt. E sel 17, partnerships for the goals. A UN a mlo mlilt a ikel rokui el kedmekill er a beluulechad el 16. E uasei a number 17 a lak el partnership, a lak el tekoi er a kaukledem, e ng meringel er aika el ta er a meklou el ureor el bengelel a beluulechad el mekedmokl. Tia udelei a uchul me ak dirrek el kmal melilt er ngii el tekoi, ng diak el beches el tekoi, a beluu er a Belau a mle udoud er a kaukledem, e ng meteketek a beluu. Aike el rokui el, ka medengei a klou el chad, a rokui el kedmeklel a beluu er a Belau a mle ungil a kaukledem er a rechad er a ta el beluu, ng chimo el delengchokl, ng kebliil, e ng meteketek a ungil ureor. So sei kid a ua el kora mlo ultuil er ngii el uasei, tia el tekoi er a kaukledem a lak el ngak a mengilt, ng di rechad el mengilt e bo loutekoi er ngii, e ng diak lekol mo kakusits, ungil tekoi, ng bedochel. Ak mla dulii er a babier e ngar tia se ng bedochel a doutekoi er a kaukledem, le ng a debetok e ng mo ungil mekedmokl a ureor. E a di el kid el tang e ng mo kedeb er a beredel a ureor. So sei kid a kmal soak el odersii a sei, tia el tekoi er a kaukledem sei kid a klungiolel el uasei ng sebeched el outekoi er ngii, e kede kudmeklii a ungil ureor. So sei kid a ua el kora a tekoi er a se ngera uchul me kede oudodai er a tekoi er a se bo dekaukledem me te chelebangel a ikel chelebangelel a beluu er a Belau. Sel ongedei, e alta ak ngar tia el kora sei, me chelecha bla modars aika el sustainable goals, e a Andrew Taberual ng keskelel tiang. Me tia kid a soak el odersii el uasei, chelecha el kebesengei e ng soak el kmal oterekokl el uasei aika kid el 17. E sel number 4, sel dosei ng quality education. Sei kid a chimo el tekoi el kumerang el uasei se sel mekedmokl e ng olebetelel aika kid el rokui el tekoi. A lsekum ng ungil a skulir a rengeleked, e ng mo sebechel el miu er a tekoi er a chelebuul. A bo lungil a skulel a chad, e ng ungil el mo er ngii a kerrekerengel me ng a klengerenger a imiit. A bo lungil skulel a chad, e ng sebechel a redil el olengereakl el mo er a ungil deruchellel. A bo lungil a skulel a chad, e ng mo meduch el mengedmokl er a klengar er ngii, me a siulel a klengar er ngii. Aika el rokui el betok el me a di ollemelel a tekoi er a skuul. Me sei kid a kumera el sei a lak dekedmeklii a skuul, a lak dodars aike el rokui el kirel el telengtengil a skuul, e ng diak a sebeched el mo ngoriakl el mo er sel omeltked. E le ak ngar tia el uasei, ak ngar tiang e kmal odersii tia el uasei, ak kumera el uasei tia el rekil a urerek er a skuul. Le ngak a mirriik e melemed e sensei. E mla er sel kot el tkur er eou, e oureor el mei er chelechang. Ak medengei el uasei aike kid er kid er a skuul el oureor. E ak medengei el uasei a longomekam el bo er ngii a klaumerang er a chad me de bo er a Olbiil er a Kelulau, e ak medengei el uasei ng sebeched el mo medal a skuul. Kede mo medal a rengeleked, mo mederir a rechedam me a rechedil, e mo medal a resensei el ngar er a Olbiil er a Kelulau, el mengedmokl aike el ungil moktek el sebechel semecheklel a skuuled, e ongark aike el kirel blengelir a rengeleked, blengelel a skuul, e otaut el mo tekoi. Aike kid a kumera el uasei, aike kid a bebil er a tekoi el lak de bo dechelellakl e de kengkiu, de plan for, e de work for, and make it happen. E kede mo merael ngesonges. Aike kid a udel el chelecha el kebesengei a se ng soak el odars aike kid el sesei el tekoi er a chelecha el kebesengei. E kdu el tiang, we must and we should invest in our children. E a bottom line, it has to happen in education. Aike el first el 1,000 days er a rengalek a kmla dulii el lmuut el dulii, those are the crucial years. A lak el mecherrungel er aike kid el 1,000 days, e ng diak el sebechel el mecherrungel er a klemengetel a klengar er a rengeleked. And that's where we need to invest a udoud, a resources. Aike el rokui el sebeched el otab a chimad er ngii el ngeso a lak debo er sei, e ng diak el sebeched el mo merit me a ungil el klungiaol a rengeleked er a uriul taem. Aike kid a kudengei el research a ngar er a chelsel aikei, e kid a mla subii tiang, me aike a kmal lmuut er chelecha el kebesengei a uasei, aike kid a udel el sebeched el dolatk el kudmokl er a chelecha el kebesengei, e oterekeklii el uasei, te betok a rechad el ngar tia el rurt, e kid a di uasei ikang a, aike el rurt er ngii a ngar er ngii aike el klou el pillar er a uchetemel a llach, tekoi er a skuul, tekoi er a kerruul, tekoi er a sebecheklir a rechad, me a tekoi er a lukel a klengar. Andrew Tabelual a meliuekl er sel grensel er a skuul. A kuk sebechek el ngar sei kid me sebechek el otaut a dongedmokl, e ngar er ngii a rebebil er a chad el ngar er aike el bebil er a basio. Ng di kdi odersii tiang. A lak dekedmeklii sel marur a skuul, e ng meringel er kid el mo keikeng aike el kid a melatk el kirel a rengeleked me aike kora di soak el odars, e bai, di a Michael e kom kuk ngar er ngii a kerim, e a kulengit me sebeched el kuk kora a dedu er a tekoi er a ker me a nger. Sulang e candidate Tabelual, el mla meskid a techall me ng sebeched el oker er a ikel kmal meklou a ultutelel aika el tekoi el mla mdung el kirel a tekoi er a skuul, e ke meketeket el oureor er a skuul el ua ikel molekoi. E le sel molekoi er ngii el kmo se ng 1,000 days el kired el mei el mesterir el mesa ngalek e ngii a sebechel el mo ungil el mukeroul el se ng ngera belkul. Sel lebo er tiang ruebet er sel UNICEF a mo se ng ECD, Early Childhood Development, sel ngar er a diil el mechell el mo er a kmeed el ngar er a edei er kid a ngalek. E tir a uasei aike kid a ikel crucial development er a ngalek er a level a bedengel me a siungel me a development er a brain er ngii. Me aike kid a ikel kirel me a ungil eiobung, a ungil kedmeklel a blai, sebechel ungil lulekeroul a ngangalek, e a lebechel el ungil a tekoi er a omesubel er a diak el ikel sebechel ongelaod el mo er ngii, el melalem a ikel kired el mengedmokl. Sei kid a udelei, sei kid a se ng first el 1,000. Sei kid a dolekoi er a early childhood development. Sei kid a kirel, e a ikel rokui el beluu el mesisiich el beluu, tia kid a ngar er ngii er a ikel beluu. A ikel beluu er a Europe el ua Switzerland me ker, a beluu er a Siabal, a beluu er a Taiwan, aike kid a in place, a uchul me te sebechir el ngar sei kid el uchelel el mo er a ulebengelel el mo ungil. O, kmal mesulang e candidate, ke meketeket el oureor er a skuul, e ke uluuchais er uchei el kmo se ng a bo lengar er ngii a techellem el mo soiseb e ngar er ngii a ikel tekoi el sebechem el mo kudmokl el kirel a sebecheklel a skuul. Ngera ikel momes e ng a skuul er a Belau a kmal ousbech er chelecha el sils? Sel kudengelii el ngar er a uchei el kedmekill er a skuul a se ngike el chimo el chad el ngar er a skuul ngii a orrekemel a ungil el skuul a sensei. A sensei ngike el uchul e ng mo sebechel el ungil mesubangel a skuul. A di ta el rolel e ng mo sebechel el ungil a sensei a kid el chad el oureor er a skuul a kid el siungii ngike el sensei el msa resources er ngii, me aike el kirel el ousbech, e dirrek el kudmeklii er a tekoi er a kedmeklel a ududel. Me ng mo sebechel a kerrekerengel el kudmeklii a delengcheklel, me ng selbechakl a delengcheklel, e ngii a kudmeklii a skuul, me a urerel a skuul mo. So sei kid a diak sebeched el meet er a sensei. Kot e kede omes er a sensei el obengkel aike el dongu er ngii el ngii a ousbech. Aike kid a kumerang el uasei kede ngar er a kedmeklel aike kid. So, el chelecha el sils e kede mo dmu er a sel teacher certification el mla mo llach. Sei kid er chelecha el ureor el kirel mekedmokl aike el telengtengil a urerel a sensei. Ng di dirrek el kirel obengkel aike el dongu er ngii me aike el ousbech. Sei kid a kudengelii el tekoi el uasei a lak dotuamet aike kid el telengtengil a ureor me a sensei, e ng diak el sebeched el kudmeklii a ureor el kmal mo ungil el mo er sel kumerang er ngii el tekoi el bla clear a platform el uasei mo ungil osisechakl el mo er a rokui el ngalek. Chelecha el taem e ng ungil, ng di kmedengei el uasei ng kired el mo er a rokui el ngalek el ngar er a Southwest el melemolem el mo er a Ngcheangel. Sei a kirel kedmekill. Chelecha sel kurrenges e tirka el sensei a blechoel kora ua el salary er tir a kmal ngar er eou. E a osisiu el taem a kurrenges e a lsekum blechoel diak a materials er a skuul. Aike el ua el dongu er tir a lousbech el olsisechakl. Aike ng sebechem el ouchais el kmo ng ua ngerang el sengsel a skuul el kirel aike kid el materials er ngii a kmal ousbech a sensei er a classroom, a teaching er tir. Aike el tekoi er a resource me a classroom. Chelecha el sils e ng sebechek el medengelii a ki bla mekedmeklii el uasei chelecha el sils e ng ngar er ngii a ki okiu a leadership er a Edwin me a Denisia te mlo mo meet er a sensei, te mlo, aki mlo medengelii tia el tekoi el uasei a resensei a di meluches a lousbech e diak el ngar aike el lousbech. Okiu sei kid a kirirellii a ua el system in place el rokui el sensei a aike el sorir el klalo el lousbech a ngar er ngii a list me te check mark. E sel ki me aike el dongu, aike el rokui el resources el lousbech, e ng ngar er a list el mo sel lorael el mo er a skuul, e ng ngar er ngii a ngklel a sensei, rokui el sensei er sel skuul, me aike el kirir el millai. Aike kid er chelecha kudengelii el uasei ki remurt er aike kid. Oia, el bebil er a taem e ng mo er ngii a ngar er a sengsel a klalo me a lechub e ng mo meoud a process, se kmal ngar tia a kmal kirel, ng mera el bebil er a taem uaisei. Ng di kmedengei el uasei, a delongelel a taem er a kbo er a education me chelechang a ngar er ngii sel oumesingd er aike el klalo el lolai a mo er a chimorir. So, sei kid a kudengelii. Ng di chelecha aike el bebil er a telengtengil el kora specialized el klalo el tir a ousbech, aike el bebil er a taem a kmedengei el uasei ki mo kedeb el ng tekoi er a process me a udoud a ki mo, sei kid a bo ki mngesonges er ngii. E lak mle blechoel orrenges er a complaint er a sensei el ua ikel molekoi. Blechoel ikel supplies me a resources el ousbech er a skuul a blechoel el funding a blechoel mo problem er tir e te kmo ng diak a udoud me ng diak el sebechir el mechar a ikel materials el tir a kmal ousbech. E le sel momes er tia el funding el mo er a education er a beluu er a Belau e a omomdasu e ng kirel mo ngesechekl me a lechub e ng ua ngera status er ngii a omomdasu er ngii. Tia kid a tekoi er a funding, a funding er a skuul se er a kbo er a, di medengelii se er a kbo er a obis er a se director me lang. Aike el mla ngar el funding er a skuul a kudengei ng mle ngar er a tekoi er a ududir a rechad. A tekoi er a bebil er a telengtengil a, ng di sel operating budget. Sel udoud el nguu el mei e kede ngmai a cheral a cheluch, me a cheral a dengki, me a cheral a ikel rokui el fixed cost. Se dirk melemolem el di osisiu. Me se kede otobed a ikakid el fixed cost, e sel udoud el mo medechel el doba el siungel a skuul, se kid a kmal ngar tia el se diak el klou el udoud. E kede nguu se kid el udoud el kekerei el medechel e merekong e mengiil er a ikel quarters er a government. Me ng kora klou a otor er ngii, ng di sel mo ngerekii el mo er a first quarter, e ng kirel el mlo mei se kid el udoud el mo er aika el rokui el skuul. Di osisiu el udoud, el se kid el udoud a ki mo bai dirrek el mengedmokl er aika el skuul el siuseng me a air condition, me aike el rokui el tekoi el lak el mekedmokl e ng a skuul a diak lorurt. Me ng di soak el ngar tia el uasei, se kid a dirrek el mo el chelbengeled er a skuul el uasei, a lsekum ng soad a beches a ungil tekoi, e ng kirel ngar er ngii a beches el funding. Le ng diak a sebechem el di omoket er a klim el kluk er a bek el rak, e expect er a product er a ta el kluk. We need to pay for quality education. We must bear the cost. Le ng diak el cost, it's an investment. Se kid a ua olengit er ngii. Se kid a kora derurt er ngii el uldasu. Kmal mesulang candidate a belual e kid a ngar tia el pandemic situation er a beluulechad me kid a dirrek el mla affected. E sel kumes er tia el Olbiil er a Kelulau a ngar er ngii a ikel leadership meeting e te siraber tirka kid el ministers el orurt er tia el COVID-19 situation er a chelsel a Belau. E te blo el kmo se ng diak a capacity er a hospital er kid el oteku er a chimo me a lechub e te tela el smecher er a COVID el kmo me ng mo er ngii. Belkul a kmo te medengei el kmo ng diak a udoud, ng diak a klekedall el ngar er a hospital. El sebechel el rullii a hospital el mo mesisiich el sebechel take care er a chad el smecher er a COVID-19. E diak lotobed a udoud el mesterir. Sei kid a kumes er ngii el kmo te medengei el kmo ng diak el sebechir a rechad er a hospital el oteku er a rakt a lsekum ng mei er a Belau. E diak loker er tir el kmo ng kmal tela el udoud a mousbech e kim mengal meskemiu. E le sel dongu er a Olbiil er a Kelulau, e ng ngar er ngii a committee er a education. It's a standing committee. Tirke over the years el ngar er a Director Education, e ng ngar er ngii a chedal sel committee el kora me mengedecheduch er a rechad er a skuul el oker er tir a ikel kora lousbech a skuul el udoud me a lechub e ng materials and resources el tir a kirir el ousbech e ng di ng diak er tir. Ng ua ngera sel cheldecheduch er a delongelel a ikel standing committee er a ua committee er a education el obengkel a Ministry of Education? Aike ng ngar er ngii me a lechub e ng lacking? Ak medengei el mla er ngii a ta el taem e ng mla er ngii a meeting, tirke el ngar er a mo el taem. Mla er ngii a ta el meeting me aki ulecholt a ikel chelbengelam me a ikel ngelsengesam. Ngak a medengelii el kulengit a udoud el mo er a adult education program. Se program er a Merikel er chelecha el taem e ng di 17 a dollar er ngii, ng di rengeleked a betok. Me ak bla lengit el uase me se er a udoud me te kudmeklii tia el tirka el ngalek a ngar er aika el beluu a lak de nguu a omesuub me a osisechakl el mo er sel tekoi el ngar er ngii, sel basio el ngar er ngii. E ng diak a sebechir tirka el ngalek el mo ungil. Ng diak a sebechel a ngalek el ngar er a Chelong e mei er a skuul er Oreor, me a rengar er a Beliliou me a Ngeaur. So se kid a kulengit a udoud a ki te kmal kora mlo terirenges a ongit, e ng di se er a lebo el ngar er ngii aika kid el tekoi er a hearing er a budget, e se a bo lemerek a cheldecheduch, e se kuk kora ta tekoi el. Me se kid a kudengelii el uase ng ngar er ngii a capacity er a rechedad el kudmokl a ureor e ng di te ousbech a ngeso. Me ng ak bai kora ngar tia me a lsoak el ser a kuk kilsa el strength er a resensei er kid el alta kede kmo te kora ngesonges er a ngerang, ng di tia el tekoi er a COVID a resensei a mlo kirel el kldmokl el osisechakl el okiu a technology. Chelecha el mo merek el education convention a ki mlo mesterir a resensei el olecholt a ikel kuk dang er tir el mla mo meduch. Ak ngar tia, sel uase ak mlo er sel session er a resensei er a Ngardmau me a Sharon Truss me a rebebil er a sensei, me a sensei er a Ngeremlengui el Leolin Tellei. E tirka me emolt el uase te mera el, tirka el mekekerei el sensei a kuk telkib el meduis er aika el tekoi er a technology, mlo sebechir el okiu aika el duch er tir e te kudmokl a tekoi er a omesuub, me aike el trending el omesuub el okiu a remote learning, mlo sebechel sei kid el tekoi el mekedmokl. E te olengeseu er tir, te olengeseu er a rengalek. Ng di chelecha sei kid el ureor a blo lekedmeklii el uasei, me kede mengedmokl er kid me a lemerem a COVID er a beluad, e te kldmokl el telkib el ngar er ngii a kora duch er tir el mo sebeched el melemolem el mo osisechakl el mo omesuub er a blai el okiu tia kid el teletael. Se diak el di el sei kid, ng betok a telengtengil el ua el dirrek el berredel a chedam me a chedil me aike dodengei. Ng di kesengil e a skuul me a resensei a mla mo oureor el kirel el uasei kede mengedmokl el osisechakl el mo soiseb a skuul er a August me a rechad a mei er a skuul. Ng di ldubech a kmo ngerang ngklel, kede kldmokl el melemolem el omesuub me a osisechakl el mo er a ikrel a skuul. Tia kid e udelei, diak el sebechel a ngii di el taem e ng mo aike el rokui el resources el dousbech a ngar er a bebul a tebel. Me a diak di el bek el taem e ng ngar er ngii a udoud. Ng di ngak a oumera a tekoi el uasei kede bai otaut aike el ngar er ngii er kid. el mo er a tkul er bab el sebeched. Le lsekum a kuba notebook me a oluches e diak kultobed a cheldechel a urerek er a notebook me a oluches, e lak kusaod er a computer. Le cheldechel a urerem a ultuil er kau el chad el oureor, ng diak lengar er aika el dongu er kau. A ebakl a di osisiu el ebakl a ungil msa ta er a chad, e ng dosiik a klebokel el klalo. E a duch a ngar er sel chad el oba dongu. Sei kid a kumera er ngii el tekoi el uasei kede melalem er a resensei er a rengrir, me a duch a ultuil er ngka el chad, ng diak lultuil er a dongu. Le a chad el oba dongu ngii a dosiik a ungil ureor. Sei kid a kumera er ngii el tekoi el uasei, the beauty of teaching is in the individual, not in the instrument that they use or the textbook. It is the individual teacher that stands out and make a difference in the lives of our children. Sei kid a motto el rurt er ngii. Kmal mesulang e Mister Tabelual, e ng mera el important tirka, urerir tirka el sensei er a beluu er a Belau. E le ko er a mle mention er tia el virtual learning me a lechub e kede mesuub el kede olsisechakl el ousbech er a internet. Ng ua ngera capacity er a education er a Belau el kirel tia kid el situation a lsekum ng mechar ngii a COVID-19 er a Belau? E tia el virtual learning, ng ua ngera obo m-implement er ngii? Ng ngar er ngii a capacity er a PNCC, e ngar er ngii a parents me a lechub e a tengalek er a skuul, ng ngar er ngii a mo ngar er ngii a access er tir el mo er a dongu el tir a sebechir el ousbech el ngar er a blai, me a resensei a ngar er a ikel ngar er ngii e te conduct er a, e te olsisechakl. Uaisei, tia kid el mlo merek el series er a chelsel e mlo bleketakl a ikel mesisiich el dengar er ngii, e dirrek el mlo bleketakl a ikel telkib el blo doulbetakl er ngii. A kot a oldurokl a suobel el mo er a blai el okiu a technology a mlo sebechel ngar er ngii. Ng di ngar er ngii a bebil er a delengchokl me a basio el diak a access er a techellel a internet el mo er ngii. So sei kid a ki mo dengelii, me ng dirrek el mlo ultuil er a hand delivery el mo er a ikel delengchokl me a lechub e ng basio. A bebil er a bo dodengei a uasei a bebil er a instrument el ki mo olab a telkib el mechitechut me ng oldel madel me ng diak lotekoi er tia el beches el apps el kired el ousbech er ngii. So sei kid a ki blo mo dengelii. A dirrek el mlo dodengelii a dirrek el bebil er a kemam el chad er a ureor a mle force el mo ousbech er tia el dongu el dirkak el sal mo kora meduis er ngii. Me sei kid a dirrek el mlo chitechetul a osisechakl e ng diak el di tia el oldurokl a suobel el mong, ng diak a medad er a blai me ng kired el uasei ng mekerang me sebechem el odersii a osisechakl el mo er a blai, sei kid a mlo chelitechetul a ureor, le kede di mlo uasei, kudmeklii a ngera el urerem, ng di sel mekerang moruul er ngii, ngar er ngii a mlo sebechir el kudmeklii sei, le ng mlo er ngii a ungil connection, ng di ngar er ngii a mlo diak el sebechir, le ng mlo diak el sebechir a ta er a sensei me lochotii sei. Me ngar er ngii a kterek me a mle ngar er a bebil er a sensei el te di ngua dengua, e bo lodengei el uasei ng techa el chad, ng techa el sel ngalek, e te bai ulemekall el mo er a ikel obliil, e merekong e do one on one tutoring er a blai. So sei kid a kmal mle kldmokl, me ak kmal ngar tia, kmal mle ngar er a sensei le a beredel a ureor a kmal mlo er tirke el sensei, di ngar er a uchei el berraod a dirrek el kmal mlo er a rechedam me a rechedil me a ngar er a blai. Le tiang a ketenged el osisechakl a mlo ua bo el chelebengelel a chedam me a chedil, e a skuul a mlo ua el support. Kede olengeseu er tir, ng di sei mla er a blai. Me sei dimlak el beot el tekoi. Ng mle meringel el tekoi le ng a rechedam me a rechedil a diak el ngar er ngii a urerir, ngar er ngii a chelebengelir er a blai. E a tekoi er a osisechakl a dimlak el sei kid a kmal klisichir er a bek el taem. Sel tekoi el uasei ng kiram el mo telkib el mo meduch el odersii sel ungil osisechakl el mo er a blai a kirel dirk kedmekill. Me a kldachelbil a sensei el mo meduch el kudmeklii a ungil osisechakl e odureklii el mo er a blai. Ng di ngar er a uchei er sei sel kirel ungil deleuill er a chedam me a chedil me a sensei me a rengalek. Sei a kot el kerul tiang, sel ungil a ngar er ngii a ungil deleuill er a chedam me a chedil me a sensei. E sei kid a ua el ungil sebechel obekot a ungil cheldecheduch, e kede mo kaodengei er a urerir a rengalek. Me aikel bebil er a telengtengil a tekoi er a blai. A ta er a blo dodengelii a diak el di blo el tekoi er a suobel a kmal mlo aitituokel. Safety me a well-being er a rengalek. Kede mlo melechesuar a dirrek el mla er ngii a bebil er a delengchokl el kmal mlo kora metacherbeserir. Me sei a mlo issue me aki dirrek el mlo address er sei, el osiik a kora ngeso el mo er sel kuk sebecheklel sel delengchokl. E sei kid el taem e ng mla mo osisechakl a mo aikel siungel a delengchokl a mo ngar er a uchei el kot. sebecheklii sel delengchokl, e merekong e a ongerung el bo lesuobel. So se dirrek a mlo ta er a urereal el mlo sebechel el mekedmokl, e lak dekora mla tibel el meet e sel kmal berredel sei, ng di a lsekum kede lmuut el mo er a ua ngerang el uaisei kid el tekoi, e ng ua telkib el ngar er ngii a bla desuub er tia el mlo merek el de bla er ngii. Me a kiu mera se ng diak local el mo sebeched el mo telkib el ungil kudmeklii a ureor er chelecha el mera el mei el tela el buil. Me mesulang e candidate a belual e. E le sel domes er a techellir a rengalek er Belau, me a klou a techellir el me a scholarship me a lechub e te, er a di government er Belau me a lechub e te me a scholarship el mo er a ikrel Belau el ngar er a government er a bebil er a beluu el tir a offer a scholarship el mei er Belau. Ngera uldesuem el kirir tirke el kuk tuobed er a high school, ng di ng ua lak a techellir el mo er a college me sel techall el kirel a kora vocational school. Ng ngar er ngii a kora uldesuem me a lechub e ng kora uldasu a Ministry of Education el kirel a vocational school. Tia kid a chimo el chelebengeled el a lak el mekedmokl a melemolem el chitechut er a tekoi er a ureor er a chim. Chelecha el taem e omomes a tekoi er a kldaiksang, omengituuk el mlai, omengituuk el air condition. Aike el ua kid el tekoi a kede melemolem el ultuil er a rechad er a roid el beluu. Le ng dirkak el bo lengar er ngii a mesisiich el skulel aike kid el tengetengel aike el ureor. Me kede oltobed a rengeleked el mekesai, me ng diak dengai aike kid el ureor el kid a. Me ak medengei ng ngar er ngii a mla mekedmokl el llach el kedmeklel sei. Ng di kede mo er a ollemelel a ureor e uasei, mekera sel omotobedii a ngalek er a high school. E ak medengelii a taem er a high school, sel tirke el tilobed er a taem er a chelibosang me a rua Mesubed me a rua Paulus e te omekedechor a blai. Ng kired el mla mo sebechel el uaisei, e mle sebechel el uaisei er a Ngeramo, e tirke el mle tilobed er sel taem er a kim tuobed er a high school a te omekedechor a blai. So sei kid a kired el uasei, ng kirel ngar er ngii a rolel, e kede kudmeklii a skuul el oltobed er a rechad el uaisei dauch er a, ng di ng kired el nguu a skuul el okedir a ngalek. Sei kid a kired el kudmeklii le ng a lsekum ng ngar er ngii a ungil sensei er aike kid el kamok, e ng ngar er ngii a retuobed el ngalek el mo uaisei. A Ngeramo, kom medengelterir a rua Isidoro el mla er a MOC sel taem. A ltuobed a rechad, tirke el tilobed er a skuul el Isidoro el lmuut el chad, ak medengelterir a rebebil er tir a kmal dirk ulechas a urerir le te tilobed er aike kid el 2 years a ltuobed e te mengedmokl a ureor el ileakl el sebechel el kudmeklii a ureor. So sei kid a kudengei el kedmekill e ultuil er a kudmeklii a skuul a tang. Ng di lak a beketaut el sensei el ngar er sel classroom, e ng diak a sebeched el mo beketaut a urered er sei kid el ureor. Sei kid a sebechek el dulii er chelecha el sils. Kmal mesulang e candidate, e le sel domes er a tia el Palau Community College e ng ngar er ngii a uldasu el meruul el mo 4-year college. Ng ngar er ngii a kora uldesuem el kirel tia kid el skuul er a Palau Community College el meruul er ngii el mo 4-year college. Ng ngar er ngii a kora benefit el omesa el ungil a lebo el ngar er ngii a 4-year, bo el sebechel el mo 4-year college. Oi, tia el mla ta el krengesii a Okerdeu, a Doctor Tellei el mesaod er ngii, e te melebedebek er a mengedmokl er sei kid e mlo kora kerior el uasei a program a ng mo er a nursing, ng mo er a sensei. E ki kora le aike kid a ikel two el field el dousbech a kora rirenges el uasei te omeltkir a mlo tekoi er a klsensei el kede betok a usbechel er sei. Ng di tia el tekoi a ta er a kmal kirel ungil el mekedmokl. Le ng kmal sebeched el di ngar er a Belau e melasech er a sensei er kid el mo tirke el sensei el tuobed er a beluu er a Belau, e te di tuobed er a mekesesel Belau, e a ltuu er a classroom e melalem a ureor. E sebechel el mekedmokl er a beluu er a Belau, ak medengei ng ngar er ngii a resebechir el kudmokl er aika el ureor, ng di sei kid. Ng kirel a PCC el lsekum ng ngar er ngii a kired el kudmokl el ngeso el mo er ngii, e ng sodang er sei kid el ureor el otutii sei, me ak medengei el kora ulemuchel a ureor, ng di lak a leuid e ng kora ultab er a kmo ngerang, ng di sei kid. Ak kmal support er a uldasu, le ng ta er a klou a ultutelel el kede di ngar er a Belau, e kudmeklii a chelsel Belau el mo er a PCC a ltuobed a ngalek e ng obadang er ngii er a ureor, e kudmeklii a ureor er a Belau el mo er sel tekoi er a bab el sebechel. Sei kid a kudengei el uasei ng sebechel. E diak, ng di ng kired el kumdasu e kede invest a kmo ngerang ngklel el mo er sel, e ng diak a sebeched el di mengedecheduch e omdasu er ngii a lak de invest er sei kid el ureor. Tia kora last el el a ikel mer kau e candidate a belual el kirel aika el skuul el ngar er a Babeldaob. El a sel domes er a beluu er a Chedesbedall e te mla consolidate a skuul er a Ngiwal me a Melekeok me a Ngchesar el di mo ua. E sel domes er a ildisir a rengalek er a skuul e te kora di merael el mo mekesai er aika el skuul er a Babeldaob a ua skuul er a Ngaraard me a Ngerchelong me a ua Ngardmau. Ng ua ngera uldesuem el kirel a consolidation er aika kid el skuul? Tia a kmal ungil kirel, kmal ak kora mo auanai er a rebebil er a rechad. Di ngak a melemolem a klaumerang er tia kid. A skuul a oltelel a beluu. Ng ngar er ngii a ta er a chad er a Ngebard el ilechesii a beluu el uasei mconsolidate a skuul, e ng te mla mo mekesai a rengalek e aika mechitol skuul. Ng di tia el skuul mlo dechor a diak el tia el skuul dechor, sel lulungerir a rechad el omekedechor a skuul, sei a debedebokl. Ouchais a skulel a Ngeremlengui. Se er a lteisang a mekemad e a rechad er a Beliliou el kirir er sei a mlo dmak tir me a rechad er a Ngeremlengui e mera el bab. Te dobechii a skuul er a Ngeremlengui. E nguu el mei el llechulechii, e otengelir a bdelul a chang. E omengikai el nguu el mo er a Ngeremlengui el mekedecherur sel skuul. E a lomuchel a skuul e mle 300 a rengalek er a skuul er a Ngeremlengui. E te merael a rengalek a chad er a Beliliou el mo er a Beliliou. Me ng mlo 100 me a derengel a rengalek. Sel skuul a dirk dechor a cheledal sel skuul el dort. Sei kid a rengul a beluu el mekedecherur a skuul. Sei kid a debedebokl. Le tia el skuul a rengul a beluu. Me a di close a skuul e ke mekodir se rengul a beluu. Tia el skuul a building, a building. Di rengul a beluu a ngar tia el skuul. Me a chad er a Belau el melebedebek a rengrir a rechad. E ng meringel er ngak el uasei close er tia el skuul. A skuul er a Ibobang el dirk dechor. Sel elementary. Se blo dmak a rechad el mla er a Belau Ngodekngei High School, e mlo dobechii. Me se er a ki bo msiuseng er ngii ak mlo mo tmuu er a chelsel e ngike el omuchel er a Dismas el torio er a KR. Aki mo er a tmuu ng omes aika el klekedelel a chad el mo uasei, olei. Sel kltarreng el mirruul er tia el blai. Me ak kora mlo kemanget a oseng a sei. Me ak kora, me sei omes aika el llemeltel aika el klalo el ngar tiang. Aika el renguk a mlo mechar a tubaeb. Aike di lulobel a keburs a tirke el ngalek. E a llemeltel me a meklungel a di osisiu. Me sei ak mo kemerechel a skuul e ng uaisei e teletelel. Se rengrir a rechad el mlo mekedechor er sel skuul. Se oberaod. Me ng kekerei el skuul er chelechang, ng di ng cheloit a rengrir a rechad er ngii. Me sel di kora di mereched el uasei mechesmerii tia el skuul, ak aiamar el mo er a rechad el uasei komeng. Tia el beluu a beluu. E aika el skuul a beluu er a Belau, udele, aika kot e ng milkedechor a beluu. E a mta mlo take over er uriul. Me sei kid a di soak el ngar tia el uasei, a tekoi er a sei economics me a bo el betok a dongesadel a expense. Ng di lsekum ng sebechem el tukur a sakai er a basio el mengkar a ngikel, ng di ng diak sel tukur a basio el kuk osiolir a rengalek. E ak kmal aiamar. This is not the way forward. Kirel ngar er ngii a sacred place for our children to be there and to learn and to be somebody someday. It begins at school. And we have to sacrifice for the schooling of our children. Me a mekesekesel se skuul. Se kid a kmal soak el oterkeklii le ng diak a sebechek el deviate er sel ng meringel a rengul a dosaod er a quality education, e de beot er kid el close er a mekesekesel a skuul. Sei a kuk di ngar er a renguk, me ak medengei el kdibel mo auanai er a pending el uldasu el ngar er ngii. Di sei kid. Berre sel kuk mla consolidate e te mla kudmeklii. Di tirke el dirk ngar er ngii a skulir, a ku melemolem el mlo bedebek el uasei, me medekellii sel ometkir tirke el mo mekedechor a skuul. Se rengul a beluu. Sei a kora debedebok el soak el odersii el uasei, sei kid a deruchellek el uasei, meringel a renguk a mekiis a tutau e uasei close er tia el skuul. Mesulang candidate, se er a ngar er a mong el ngar er ngii a klokor er a aika el sports er a aika el elementary school. E ng blechoel kora ngar er ngii a competition er a aika el sport er a skuul el tuobed er sel beluu el ngar er ngii. Odmo me aika el state government a mo ask er a Ministry of Education. Uai a beluu er Oreor. E kmo me mki mnguu a Koror Elementary School mo skulam. Me a Harris Elementary School. Me a Meyuns Elementary School. El mo skulam el ki bo mo ngerachel el lorurt er ngii, fund er ngii. A deruchelem ke mo kongei er a uaisei me a lechub e ng ua ngera a deruchelem el kirel sei. Tia a kmal ungil uldasu e Udelei, ng di tia kid. Ng kirel a ikel komakai el bo dodengei. Le ng uaisei el, a buk er a cheral a kmal di le a chimo el ungil tekoi a eternity er a Ngerchemai. Ng uaisei ng easy to say e hard to do. A lebebil er a taem e kede kmal di mekerokl el di, e a dokerang, dokerang. Ng di lak bo dodengei a komakai el uasei tia bo el uaisei ng ngera telengtengil. E mo ngera kedmeklel el chelecha me a klukuk me ng iaos. E ng soad el dulii a ungil uldasu. E mereched el mo kmu tekoi e mo diak desa el limit er a ngiosel. Me ng ungil a uldasu, ng di ikel komakai a lak bo dekedmokl. El mo urrung el uasei tia in the long term e ng mo ua ngerang. E sei kid a bo dekora, me ng ungil el chelecha el domdasu er ngii, ng di ak lmuut el uasei, lak bo dodengei a komakai el uasei, e ng mo kirel ker sel er a uchelel me a delongelel el chelecha me a klukuk me a ngiosel. E sei kid a kired el mo kaodengei er ngii el ng sei kid ng kora soad a lolemolem el ungil, ng di ng diak el sebeched el kora ng ua skuul el osirsii, e a bo lemekesakl, e kid el ulsils er a skuul a mo chelbengeled. E a rengalek el ngar er a chelsel a skuul a mo ta er a bsils. So sei kid a debo e kirel kudmeklii a ikel telengtengil. Kmal mesulang candidate Tabelual. Ng kora dikea kirel el mer kau me a lsekum ng ngar er ngii a kora soam el lmuut el mo kbung el kirel tia el talk show er kid er chelecha el taem e ng a sebechem el ousbech er tia el taem. Tia ak kmal di nguu a taem me a techall e kmal lmuut el mla mereng a saul. Ak mereng a sulir me a ikel kmal ungil ker me a ikel mla mo sebeched el odars. E kmal melemolem el mereng a sulir a rechad er a Belau. E kmal lmuut el dulii tiang. Ak ngar tiang e me sei bo dolatk a rokui el chad el remurt. Ak ngar tia el mle dum er a chelecha el kebesengei, ng di kuk ua se a rechad el remurt a diak lokoi el betok, me a rokui el chad a kmal di utebengall a bo losaod, e a omeskid el bo er tir el rokui, e a kulengit er a se mesterir a rechad el rokui, se kmal di kulemolem el olengit er ngii. Ngak a kuk di chimo er a rechad, e te betok a rechad. So, a rokui el chad a di ngar er ngii a nglat er tir, ngar er ngii a duch er tir, e ak medengei. Kede ngeltengat a rechad er a Belau, le te betok a remeduch, e kede mo melilt er tirka kid. Tirke el rokui el chad e sterir el rokui, e ngak a melemolem el ua tia kid, sel at the end of the day, e ak mo ngak a redemelel a klaumerang er kau. If I am worthy of your trust, e ak kmal olengit er sel kekedeb el oluches. El uase mo taut a ikel mekmanget el oluches er tirke el kmal meliud er a ullum, e a Andrew Tabelual el bo er sel kekedeb el oluches, as if I am worthy of the trust, sei a kirel kedmekill, le ng has to be the trust that I must and I need to earn. Sei kid a kirel kudmeklii, e a chad a mo odersii sei. Me ak kmal mereng a sulir a bek el chad, e kmal ungil el skuul me a rechad el ngar er a Belau, me a ikrel Belau, and I love you all very strong, kmal mesulang.